Ali amba esimbo wime ebyayo wabona embo khakhana khasinde khali mbamo kamani kakema ebyayo nio omulosi welamo oli ubona efuka wakutya kutya kamakhuwa kako mayi chingano echo nochila khulubakale amba esimbo wime ebyayo mbamo kamani kakema ebyayo oli ubona efuka wakutya kutya oli ubona enyama wamila kamale kutyu bona bubwayi kamakhuwa kanga nekhwembanga kimyenya kino mala khulubakale Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogramu Lumasaba to the world is kamasina nga ndalo Dorcas Kimono umwakandisi we programu ino era sinayukha ta khulwekhuba ukhwama nasimama eprogramu ino nakana ndi isi khusimamile paka esi khasibulile nga kumurwe kwarura khwikosi indi nikhubanga nikha lulimi lumasaba ndekela lulimi lumasaba nikhebusa ni babandu babafurakho ari kilengana khubatsaka ano nganikhe ukhasimanya naye eyikile khwise uwasimanya khufurakho alekelese nawe nonuyikilakho. Iprogramu isi nayasimama ni John Musila nga umukeni wefe lunaku lweshalelo. Papa nakhwakanile. Oryo mayi wenayo mayi wenayo bakuka bemasaba nekhayo khurebe khubone welekha kabakhabumbi wabumba likulu nesibala wabumba omwana mumasaba ebukabilo ewananyanga musituluku mala wamusuta wamupa ebulafu ebukabilo mala waloma oli kamechi kamalayi khwama mumasaba lukulu luno kano kanywe oli kamalaya kasina oli bona nakhuwa bilimwa bilayi kano bilye oli bulo oli mala enjusi yarera bulo oli mala bubwene obwo nibubukila nefwe khwabawo khuryo khalose khasya bulo bona nebwamamwo khwachowa bona omukhana mutilu mumakambo yuno nasya bulo nekhwamukulisya mala wayokha ali luno mayi ngeyi bare nabwilo mayacha yena welekha kabakhabumbi eko khureba sekhuyingilila ta eko khukharebile ta omwene okamanyile khuwe lukendo lulayi obita abana bamasaba bakende nebacha likwe mala lilyene elyo lyamemwo mala wicha obarerere bubwami bona luno luli nga chisyenene nechikenda chiri chakhikha kwe masaba bubwami abalokho bukobole masaba nechama kwe mumbo mala chalola likwe abakhachekesya ebweni mwana mumasaba nga nabotokhelele bifukhu musamvu wabotokhela lukingi luno bubwami bulikho bwiche wewe oryo papa sekhuyingilila ta onyalile omwana kimono yuno mala nareba kamakhuwa kano amanye nilyo liba lyefwe nekhumanya amanya ari kamene niko kebamasaba sesi nasombe kamakesi efwane nga nobona endubi sisimambile mukhono ino kumukhinga kuno khukesye khuryo nekhusuna bisala nekhusuna chimako nekhusuna chingoba chingongo kimikha mumaya wayena nekhusunila khungaki mala okhunyole kamani nebukesi khuche ebweni omwana mumasaba acha abweni oryo oryo ni abweni yeah. Aha ari nono mayi wamakhuloma eloma endayi wamakhuloma ori nesibawo kana nibashenga nekhera mumasaba wakhola bulayi sikila sina babandi chinimi chabwe batibya babandi nebalolela akhaba omukanda oyu nono bayokha baba mulukanda wabona akhaba ewefwe bali okwanjula newareba oli nekhuwakha nengana nekhale yecha khuli wabona ta bakhayibwa nono kamakhuwa kano ekhoya nokelekelwa okelekelwanga nebabandu babakamanyile nenono nafwe sakhwakepakho busa ta khwamisyakho bakuka befwe nefwe nekhucha khukofula nono khwilasi ekhoya khwakabolele ewe nawe okhabolele babechukhulu bowo wabona ta oloma oli omusakhulu abakhono bali musila mbolangila ali wangelekela ali nono okhoya ocha ori kimono nokulanga kamasina langanga babana bo ekolo bali babechukhulu basi oloma oli ewe khatundi ichano khubona oli ewe khanana barwa ichano khubona nono kamasina akako abakalikho karera bakukhu bakhala babo namwe bakuka bakhala babo okhabona omwana nololela oli nekuka wase namubonakho nomwana oyu nabona wafanela kuka musambo nabuli khandu Wabone ta sikila okholanga neno newe nolanga oli khanarekani oli omanyile kumusambwa kwari ukwisayanga kwarekani ukwisaya kukwoni akhaba noluli bona oli Dorcas nemala baloma balilanga omwana wo omusoreri omwichukhulu wosi omulange oli Judas Iscariot ofukilisyanga nebona nebayudaya bosi bamanya omundu nga nekhola kholisena bechukhulu nonola khurya nalomana ekhoye ekhole kamalayi babana bandyokhe nebusa nekhola kamamayano bakhonyolela mwibini liloko khulama binanu likhendekha ata nomwana esi usala ali oyo papa sakhutyokha ta sikila kama kimima kiewe kibibi nikyo nosikila omwana nomutyokha akholanga kimima kyomundu esi mutyokha nono babandu bakhale nobona kamasina akandi musikuka kawamo sikila omundu yaba omubi wabone ta kawamo syo mwatyokhanga muli musila nemubona bamusila bacha babomba mala wareba oli nebamusila bacha khuli aba musila owabawo munyinga echo aba omubi khabalukana amisya kusebe ebumawe mala wakholaka kamabi baloma oyoyo tawe lisina lyo balimalawo wabona ta nono okhoyo omanye efwe khuli nebibindu bitaru kumusambwa necha nakhubalilano kimisambwa likhumi wamanya bulayi omwana mumasaba akhoyo amanya ali kumusambwa soyusyanga ta nekuli bali bukhebi nono oyusye kanokholori nekuli bali bung'osi esese alibwa mubang'osi ona yusye orye nekuli bali bulichi kumwene okwoko omuliche mwabene bali lero muri bali oyo father oyo reverend ekhuli bulichi yabakhale bali umuliche ni akhaba bakelema banga babanga baliche wabona tamaye nono baliche bano asalibwa nako kumusambwa se wipakho busa tawe nono wasalibwa nako mululyongene olwo waboryo wasibone ta nenaye libandu sindu sikhukenge mukhabusa syakhwinyukha okhebulila wakhola kamabi obalanganga bali libandu kwabawo kumusebe sisindu sibi bubini bulosi kukhendekha khukhoma bunywanywa lili libandu sekuli musambwa tawe kukhendekha nishosi kukhendekha nono alalwelelanga busa ali Dorcas yino niuchi naye arambana arye mwene yabakhilano kweli andi enyukhile nono wacha wakhulima okwo niko kukhendekha khukhendekha omukanda khubinilila omundu wamutimisa wakila wamutimisa khumulimo okhola oryo olekho balaya nono khubinilila kukhendekha omundu amba nabona busa bali khokhola sindu nokukhendekha kwamwibowa tali yuno sina kila asikhola ndi ese niyo okholile omwene oyoyo kukundu kwo kuli kusebe sekuli kumusambwa tawe sisindu sibi mayi kuba kusebe ne kumusambwa soyokhanga mala kumusambwa kukendela mubikuka baliyo bakimba yana bukimba buli kumusambwa babawo balyuli bebulyuli mwabene muli research ne bakhonzo bakhonzo nibo bakimba bakhonzo nono sikuka esyo silimo bukimba bukali kila obona balumanga bali bakhonzo babene abo yaba babukula lutulyenge efula balinda twa kamakhuyi kabirire twa kamafumbi kabira twa bano bali umukhonzo bali wiwe oli nekumusambwa kwe khutulula efula bali chotulula efula khubona nono wabukula kimiyendo kyabwe wabukula sipange sie kiminwa kibili wabukula lutulyenge mala bekha muluchi musanganilo ye kamechi batulula mubwene omwo balanga efula sekona khataru nekhapile tamayi wabona abo bebukimba omukhonzo ali nekumusambwa kwebukimba nga nobona esese omumba omukisasa ati kwebung'osi nono bung'osi nga nengane khandi ese ngendanga nekumukhinga kuno nenaye nenanikha khukenda nako senamanya ata esili omusoreri busa ata nende khwesoma kaba yaba nasambu kamalekelo kanasambu seli kana marome ta mubene muli primary kanasambu niko ka secondary ka primary niko na kamarome bakhunyola omubisi busa kumayi wabisyala busa nono lirome basisa akhola bariena nebakhwila musambu lyo wacha mulusambu wasibone ta ne lililila khabwene namala wama munasambu abocha mumasinyisilo wabone ta nono balikho bakhusinyisya omanye sinano syekhukhola mwabene muli chicollege muli university ako kamasinyisyo oche bwene khukhusinyisya wapesa ongia mubwene omwo newama omwomo bakhusinyisya nono ewewe wanokela bulayi busa ocha khuramba kumukabwa kwo talent kumukabwa kwo wabone mayi nono olomile bulayi Kamakhuwa kano lisambu osokha ni lirombe lirome lirome wecha khulusambu wacha mulusambu wacha mu wacha khwisinyisya nono kamakhuwa kako nono bamasaba ekhoya bamanye kamakhuwa kano kila obona ese nakhubolela na bibindu bye bukisu nende bumasaba namwe oloma oli bukisu bubukusu ne bumasaba sebiliyo ta efwesi khuli bamasaba ne omundu ongelangesya chimoni ngengwe mala wecha wakhukabanisiamo wakhwaungakhanisiamo wabona ari arunali nono babana batandama busa sebamanyile syekhukhola ta mala necha nakhubolela kimikabwa kyomwana mumasaba nakhubolela na enda ya mwambu kumukabwa kwabwe kwe bibindu bye khunyola bubayi bubofu wabona ta okwo kumukabwa kwabwe wele papa abakabila aryo mala wabola mwambu ali wekana oba omubayi wabona ta mala wecha khumwana wa khabili niye sono nesinama wakhuwa ninda wesi wabwe wakhuwa aliwe wesi manja manja aliwewe bitayi byosi aliwe kimisilo kye bamasaba aliwe ekime niyelesi yosi alile bungosi bubwo ane mwana wa mubuya alikana mubuye ne babandu ali nemusala nemukhile ta wabona ta nono nolola walola Uganda ne Kenya onyola omundu mubuya abuya mala akhila ta efwe nibo khufura bukali ata wabukula chinda chibili wanale ne mwambu efwe khubakhila kimirundi kitaru wabona ta sikila khuli Kenya khwaba Uganda nobira budude eyo na misindwa yosi khuchokho manafwa khuli babuya na misindwa na manafwa manafwa bududa ebi byosi khuli babuya fwengene nono nolola bewonale mukhono mukhabetwa yase bamala ta mayi wabakhonyele etwa yase bamala ta nolola nolola omundu nolola we omwambu wakhonye endurume sebakimala ta nono bapeperi busa bari wabona ta bupeperi butiti nono nga nekhubola khuri khulekela babana bakali kamakhuwa kano kimyaka kibirile enyuma eyo bimiyu ne bimiyu byabirakhana kamakhumi kabili namwekenga nakanikhangirakho nakhalonda ne ari arunali nekhuchile khulubakali luno bandu abe akhaba oli America oli waena mala ololelela ne mala bakhukobosele khukalukhanganisya bakhubole bali esino sekhwasikure bulayi ta loma omusakhulu musila abombesyekho namwe ang'one mala sikila efwe kamakhuwa kefwe khukana nekhuwosyawosya sindu ewe wosimanye siba silayi sikila chinimi chefwe chawelewo wamala wacha mubana ba mwambu sikila omundu yuno kakungulu echa wabekhalamo nono nombanyola aloma ali chizimbe naloma khanana chizimbe luli lukanda sisyombekhe nene sisili khwosili khukula ta nebindi osili khwingilamo ta sibilike nisyo sibilike oba wabilikile nga nobona nobilika chiswa osili khubimba ta wabilika kamarwara khungaki omutaya ali sibilike wabone ta nono babandu befwe lulimi lwacha lukwa mayi sibanja manje yefwe yachekorana khulekhele efwefwe bakuka ne bakukhu ne bisoni khwabibonakho ese necha nabona sisoni sisala kukhu osala papa omukhana musambachi nono yaba embanga kimenya ali mukholi wa masaya wele bumawe nkupwa khuli nawe kana nono nono esili khatiti busi imba kumanyoko kumaleyo ali mukholi wa masaya wele bumawe nkupwa khuli nono nawe kana aloma nasina sina nakelesya bali niye sukukhakho nareba kukhu kukhu ali tawe bakhale yaba ne bakha bali balikho babukula omwana omukhana bayila basi ari ne bamwira baryo bembanga kumwenyo kwokwo wabona ta niyo baloma liwo ocha khwikele bwakhuli yesikuka esyokhocha wabona nonese nekhwalisile babana nenecha nawuka naloma na nekhana sisoni sise nekukhu bambolangila kamakhuwa kano nono babana bakhana basi nono bekele bipwakhuli mubana ese banganikhila lukana mukholi wa masaya wele bumawe kupwakhuli nono nga nebaloma baryo kukhu alukhecha wayile bumawo tawe esese enga mwebutinduyi ibwiwana embikho ngese sinyanasi nakhwali khari bumakambo ebumakambo omutiru mumakambo mala sikuka She kumwofu. She kumwofu. Sikuka she kumwofu mutiru khecha nebira taka nesikanikha. Male ata umwene somanyire ta. Ese ndakhubolera. Asasimanya ta nenga namanye ndi yo yebwiwana Ebutili bumakambo mala babakhana balayi. Mala basalanga babami nibo. Nokana bewonyela kane khubolele. Bewonyela se baba babami. Oryo khane. Banakhayima mumakale nono manya ndiye. Newabona ta. Ese niyo manyire kamakhuwa kano. Oreba musila khubulile kano kamakhuwa ako sina. Nono ebumayi ewewe omwana omayi. Rarao sekhunyala khwamumanya ta. Mala enywe mayi mubikhanga bimonyo. Lukana waba nebusoreri bubili butaru usili. Mala wacha nenda. Ne nono waboyikhile bali umwana wachile lilya. Omwana mukhana abikhanga simonyo wafwa nasyo. Wawulile mayi. Ni afwa niyo namweta omwichukhulu. Wabone ta raraye wokhusala etsa balolela babechukhulu bafwana kuka wabwe baloma bali omwana oyu umwene. Wabona ta kukhu. Nono ese wamala walola babechukhulu basi. Babechukhulu basi abele mukhana abele musoreri bayifwana ese. Nono awo namanya na babana aba babasi. Babene ata barura okalo libaya bayindi namwe bananga. Barura sikile ese nakufule. Ese nakufule. Ni baroberera lekha baroberera. Ata munju khabasi okula netoba to balekha busi. Nono mayi bikuka efwe nekhubola khuri. Senga nambole bili ne kimisebe kimibi tawe. Sikile khecha nabonakila kamakhuwa kabwe ta. Ne bikuka bilayi. Noyila omwana mukhana mumakambo namwe mwiwana bamakambo aba wayile omukhasi omulayi. Nga nembola ndi aba mwawulile. Ese babana basoreri mwawulile. Noyile bumakambo aba wayilile babana balayi. Omusoreri ose ndekhe khukhwela omukhasi mubasibalango. Ese busibalango ebwichukhulu buwile bubwayiwayo. Omusibalango ndikho ndera omukhana musibalango. Munju mumwasi omwana ose omusoreri akhwarera omusibalango. Nono ese bwawayo sikile bwiwana okukosala mayi. Andiyo khalisina wananga aliwo wangutusi nese bule baruna ali bwawayo nono papa noyila omusibalango olipie. Wabone ta. Noyila omutinduyi nono omwichukhulu ose oyile butinduyi. Omwana ose sayile butinduyi ta sikila samwene esiliyo. Sekhubolele mukholiwo masaya wele bumawe. Okupwa khuli bali nawo chepwa khulu uyile bumawo. Embikho. Embikho mayi embikho mala ese nanyola omwana esisala. Bali ache bwiwana wase. Aba khabesimbe khupa. Akhabesimba nakhunyola ekhupa. Mala omukhana oyo aronyanga wase. Tawe. Ta. Aba wonaka. Sikila ese ese owa mayi. Omanya oriena nendu wa papa ose. Mayi ndi kila obona nebakhuyile erwanyi mayi. Ondebele kamakhuwa. Khotsa amba. Watsikani hano khwayile omwiwana wewe. Umwana uwandaye. Sikila niye nende omukhana omukoko wewe basalibwa mumayi mutwela. Nona osenga noreba wanano ta mawe abwe mutwela. Mbaesi ewewe mundu anyala wakhusalila andi mumawo ta. Sikanyalekha ta. Newonyala waba wa papa okundi nokhamanya omwene. Wabona ta. Nono nobona omundu mumasaba. Kiminiongo kiewe akikhola nesibone. Mwabene muli experiment. Shekhubonelakho. Wabona ta. Nono khocha ayilanga omwana omusoreri. Amwila khulwanyi. Mala ekhebu bali niyo bamukheba bapa bamwikhasya nono. Ekhebu isau. Enywe mubene muli isau. Ebekhebu yabalutayi lyabanga liyafu. Liyafu barakho lifukhulu. Wabone ta. Nono nebarakho lifukhulu lino licha khufwanana ne kamafuki. Ko omundu kaba kamafuki kaba kamalasile ta. Ata onyola bakate khafu ali kamafuki kekha ako kamalasile. Kamalasile. Namwengo ali ako kamalasile sekali kamafuki tawe. Kamafuki kabekanga kabechanga ko mundu. Aye namba sini kamalasile niyo kamafuki kekhafu kese khutekhele. Sisyayo syosi esiwolya eba kamalasile. Kaba kamalasile kaba kamafuki ta. Nono bali niyo omwana waronyaka wawa ekhebu. Khocha niyo okifunyanga. Nono nembola ndi kumwaka kuno kuli kwebasindi. Nono sikhebo seli nisyo khukhwamayo wapalita lyakwa baliyima bali bakhwonaka tawe. Embalu inanikhanga arunali. Khulekela khuno nga nekhola khuli mayi kokhokhola kano. Khakhubolera babana Bacha khwingila bamanye wabona ta bakhocha mwirekekhe ise sakhaba babewana basi omwiwana babewana base bewo mafumbo bomukokose nambuye samwene embukulanga ekhebo mala nakisuta nakiyambisya rarawe lakini ise niyo okholile arie osutile nakiya rarawe nono rarawe naye nebonaka omwene namakhuwa ko nese samwene namba ena omwiwana ose naambisile nanu rarawe aba nakhuwambya namwana oyu wowo wabona ta nono omung'one engile musikupa papa mbawonakanga omwana wewe tawe ta mukhecha mwapana kamaloko bibindi bibi bibitalakhanakhana binywa sinanu nebitalakhana nebimerurukhana omayi khabandoka omayi khabakhola bari kamakhuwa kako sekaliyo ta mbawo musali omwene lukana kuwefu kwowo kusebe kwowo khana kwama ebumayi namwe kwama ena wamala wiche ukhomake mawo mayi khekhubolele wamala busa bali mawo mwene wamala wecha wamuleba oli pap ewaba werama lumala warama ne babana bowo bosi wabamalile lasho sikila maabukulanga ali papa musila mayi kimono wanuna litulu lino okhaloma oli libele te efwe khuli litulu wanuna litulu lino ali papa musila mayi kimono wanuna litulu lino mala ewe osindikha esengwe ne raramba kumukongo kuno niyo wakhusala ewe nembongeba sakona khumarango kano ne wakhusala ewe ta oli niakobola apenda ali sewama munda muno ta oli niakobola sipota ali pap okhoya wonekhe waba wonekhele elala wawe sipoto nembola ndi wamanyile ma nono sendi khunona ta iwe waba wawa aba wawa aba wakhulekha nono apanga bindu lola byana sewanuna litulu lino wakobola ali rarawo samba kumukongo kuno nakhusala ta wakobola kamaranga ali ba sewekhalanga khuno wasala muno ta wakobola enda senakhuwesya kimiyesi siyenda tawe oli niapa khusipoto ewe aba wawele aba wawasyo sikila mayi olebe mayi umwene pasi mayi abe wakholile orie wakholile orie nono khalosi khano iwe wamanya oli nono khawemakhuwa khalosi khano khakhusuta iwe wakhaba bali Museveni bakhana bali musila nanu omundu achowa wakhila ta sikila nga aruna alise kamakhomi siyenda na chindi mala oloma oli khalosi khano ese mayi afwa khale nabe ese khaluluma khatiti khare omukhana mutinduyi papa batinduyi nga nengane khandi batinduyi bamakhono baluluma baya abene manacha nemukenda kenda nemusalanila murio wibasile oli umenyese nase sendi omundu ta esechu oyola omusani musila wefumbila asi wasinye khawuse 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 niyo lekhakelesyawo khali nemwana ose nase nakhwikaka icha khulole ikhesye khubone nono nakhukhesya mukhono aba chikhabi nicho chilikho chikhola chilio chama muniye chiche esiwe okhecha mayi nga nokhola ori wamwata mawo namwe rarawo kumulembe ta papa ese bona kimyakha nikyeki kyawunyaka sesaba papa aliyo nenenja khumukhesya semumwatanga kumulembe ta mukhono mwewe wabone ta mala khwahambana mukhono sikila chikhabi chalikha achirera omwene owamba lulwanyi ambere lulwanyi inyanga esyali papa ese nakofule nebona mawo wafwa sikila mayi wase abe niyo wele lulwanyi nono lulwanyi lwase nakhuwambisile ewe oba babana babandaye ese ne babandi bengilile wase wabone ta nono chikhabi checho nowamba omusasi mukhono aba olekholera chikhabi chesuli omwana mumakambo ewe oli umwiwana nono babana bano obasala aba omundu bali omuchapadola mayi wabwe none walola bulayi nokhurangi khano khabamali khano nono nobona omumakambo omukhale bewonyera wanyolanga bamali tititi nono bumali bwabwe bubakho bwafwana embilu khutuma sikila omwana mumasaba omwene ali sikhoba sirunda namwe ta sibesemu wasibone ta nono sirunda nga sisyoesi nono ewe sirunda sino sye bamasaba ne mayi owo wamureba bulayi anakhubola ali fwe bapapa namwe bakuka ali ti ali ali abebelisya nono mayi ubasala aba omudama abe amaikwa pawo omudama ni saba omuteso ta omudama aba omudama wabone ta nono kamakhuwa kako warera kamafuki kano bewonyera bosi nobalola akhabawonyera omwene kaba omwaminiye mala walolelela bakenda mubamasaba akhaba noche ebulambuli andu bali lwe opakhabulo opakhabulo salimo kamafuki ke bamakambo imafudu imafudu mala wamanya oli opakhabulo alimo mulebe wo nisabere omwami muno. Sabele namukhonya kana are nga nafukha banatsa khwatsa khwasikha opakhabula omulebe wowo wawulile mayi Nawulile. nga nembola ndi nono kamakhuwa kano owilyanga banga esese musele niyo omanyile bikuka bye bamasaba wabone ta onyola bandu bawefwe bali bamulika bamuleki ngaki bamuleki bali bakhoma Eh, bali bakhama bakhama bali bakhama namwe bakhoma sebali engokho bali ingokho masili wabona ta ese bakukhu base bama mubwene omwomo beche bukisasa ati bakhwalekha nono omundu eyo mumakambo yuno omutili mumakambo sali wekumwinyawo ta khalekho lutili lwenyukha nono nelwenyukha enjala yalya khungo nechinyuni chafwa chikhafu chilikho chifwa bakhole bariena omumakambo esiyambakho twa nyo newamawo wacha ebudama wecha wanyola bali nebilyo ali nababoyele babana niyo omwana bali nabwire omumakambo bekha ebudama nono nekholayo nekhasya bufu khasya busima nono khatiti busa neyaba bakhala abo sebawununila ta mayi mwabene lelo muli defilement defilement khununila omwana asili khuyola ta mala wamununa mukhale sakholanga aryo ta abe akhaba nebakhukulisile mubukulwa nabe bakhulekha wacha oli wasitoa niyo bakhukaba omwana omusoreri nono khakhana khano khebasya engo khali nebengo bawona khulwasi nono abe nebafwa bosi ekhola ndie nono nekhasya bulo khalikho khasya bulo khali luno mayi ngeyi bareba nabwilo mayacha ena luno kukhu ingeyi bareba nabwilo mayacha ena kamakhuwa kako khasala babana nekhakelesyawo niyo khabukula babana bakhana badama khali ise ndi nengo chamukhwalikho ebweneyo wabona ta niyo baonyela rara wawonyela khana bali nanu newecha wabukula omukhasi ibwene eyeyo wabona niyo osala lwibulo lwenywe lulwibulo lwosi lulyo lwebewonyela bosi nemala wasala babami bongene esi bacha babami bongene babawe opakhabulo ngabona khekhubolela omwene omumakambo mala bese omanyile ta kamakhuwa kako wakhachekenya meya wa Bungoma town anyuma anano abele omutili mumakambo mala nachayo khwabola kamakhuwa kano bali mubola ali alise nama mululilo wewonyela naso bubwamu bwosina nono bwami sebukwangakho busa ta mayi sebukhwipakho busa tawe bali niyo olola bawupakha bulaba olola banakhayima mumakali echa ama khusomesya papa ose niye nakhayima nakhayima Lawrence ama khusomesya papa ose mala nase ata ali ne babana emakali luno asala sikuka sili ibwene eyeyo ebumakambo sasilangayo tawe wabone ta nono omwana mumakambo nende bamakambo sikuka syekumwofu noyila mubwene omwo omukhasi noyila omwiwana bamakambo aba wanyola omukhasi omulayi noyila mubatinduyi bamakhono esese esingamwa ebwiwana bwase aba wayilile omukhasi omulayi wabona ta noyila bikuka bilyo omuyaka bali omuyaka omunesene bakhalya embisi ta babandu abo yaba bakwa bumiliu ta omuyaka omunesene kukhuwose osala papa omukhana olera omwami babatimisyanga chifarasa anyuma awo aba wayilile omukhasi omulayi noyila mubakikisasa ati ese nakhwalisile ebulafu ibabana nana babandi bacha mubanyankole ne babandi bafwana bari babandi mubamasaba bakhana base bosi barano nendo mandi omukisasa ati cholinja okhwamala ekibewo nyinginyi bewo fungututi bangosi nibo aba wayilile omukhasi omulayi nibo nono abasende khembakholela busa mwabene muli khubakulisya busa tawe nekhembola bungali okhecha wakwilanga orere omwana ese necha nabolela omusoreri wase nambolera omukhana ose esekho mwamisye ali mubasibalango na eseyo bulebe bwawayo sikila esese ibwichukhulu ibwene akhaba wakhacha ebuyaka iya nani ibwichukhulu nono osala kuka niye sisoni syesi sisoni nono namala wola khusisoni wacha khusimila akhali musikuka ta seli sikuka syota khenoma ebulafu ibwiwana eye yaba byawayo ne musikuka sebuwanga ta mayi obwo sebuwa tawe nono nekhukanikha khuli nalomana tawe ababo basibalango balayi nibo mala basibalango nakhubalila owuka wangutusi ama khwikhalana ama khuwolanga omukayi omukhulu omulamusi omukhulu omukayi omukhulu wangutusi baniolola ba engineer bali wolyemwa olola bananu ba Grace namukhula obele kawo aba MP wabananu babene abo basibalango nibo nono omwana nambolela na chamubene abo nderere Babechukhulu ncha khusala babami nibo. Oli niyo otubakho kebukisasa ati, otuba kebuya, otuba kebutinduyi. Kamakhuwa kako nono senicha na omundu osalile bubwichukhulu bubwifwi bubundi ta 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 ta. Ari khotsa khukania khulomo ye khubola ri omwana omukhana nga wakhwalikhile nga ese ndili natse nakhwalikhile mulwanyi wowo sinakila siba siri ese ndi khutekha ni mayi mumasalo. Oli ne masalo awo mayi? Ndi masalo. Oli ne naye? Enywe okhwalikha musikuka sina? Tawe sinasikanikha ta. Basi nono okhafwayo sikuka ta, khakhulome khuli okhwalikha muba musila bakisasa ati oryo mayi. Nono ewe ne masalo awo muli bakisasa ati? Ta. Ta. Sewabona mwembi muli bakeni. Nono nanu omanya omusani wasi omusetsa wo nanu mumanya lukali seli mawe sikila niyo omutekhela wacha okiayo okimanya okiaya sakimanya nokiaya akipa emoni ta oryo nono okiaya sakipa emoni ta mala okiaya akimanyile lukali nono khukimanya okhwo omukhana omulosi yuno akhakhubola ali mukhana ose babandu bano balimo lukana bakisasa ati bakisasa ati bakana balimo tsinyenyi liyefu balimo tsinunge situlungu balimo sikili balimo kuwefu bali lukana libandu linyukha lili wakhola sindu sibi acha khuloma ali esonisya aba wasikholile wabone ta mawe niyo lekho khubolela neno ewe omwana omukhana busa omukeni busa obamanyile kweli ewe sobamanya ta omayi yuno wabele nomusani mukisasa ati yuno nono ali khwamubolelela waloma aa bakisasa ati balimo kamakhuwa kano buli sikuka sili ne kakewe niyo omutayi waloma ali lutsi nandemo wabona ta buli sikuka sili ne kiminiongo ne kimisiro kikyabwe nono somanya ta efwefwe omukisasa ati khwakhila situlungu ta mala omukisasa ati ese nembukula ese ndi mubung'osi nono nekhubolela mayi na ewe mayi wakhola otsa oryo wafwa oryo aba wanyola kamakhuwa nabona sisindu sino nende kimyaka 12 wawulile nono ese webung'osi senjubanga mala nachuba nakuwama aba omundu wabene wafwa oyinza khukobolana nonaka kuyaya omundu wafwile khale nono ese senjubanga ta omukisasa ati sasutanga esimbo bali alekha khupa nekhupe ta aba wakhwirire aba wakhwirire mala bung'aying'ayi busa nomundu wafwa kuyaya wabona ta nono ese mbolangila ne bakisasa ati enywe okhasutanga sisyoki namwe esimbo waloma olupa omundu ta aba wamwirire okhonya khakekha ali nomundu para wabalakala kuyaya nono bakhurakho kwe bubwire mayi wowo mayi omusoni masala wo niyo khokhubolela kano sikila wabele nabo acha khuchoyesya omwana akhuyile ewewe ewe omanya oli mukhasi mukisasa ati yuno nono ali omukhasi mukisasa ati wesi oli omukhasi mukisasa ati munyala mwaba bakhanakhana batinduyi namwe basibala namwe bamakambo omunamone ne oli omukhasi mayi ngena okhubolela nono wecha wakhubolela ali rarawe ali mayi ararawe wasima sifuluko lekha ali wasima sifuluko chesisye chikhana ali lekha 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 ali namwe yaba lukhala olwo ali se khwabilikachakila chisu ali nachikhalanga nechusya kamapusu ali yaba oli niyo mukulakho mukhono muli mayi sikalabo sili oli niyo endamo sifuluko namwe kamabele ali lekha ali omusani owele walya wakhela nenono bya rarawe alya khaba omwana ese alya akho akhubolele wali omusani ose mutekhachakile bifwana bili nono nobona bukhwale nebukhaya babana bakhana sikila sebekhalanga nebamawabwe bamasala babalekela mayi yuno achoyisile omwana wewe alya sindu nabulimo niyo mumanyile chisambo niyo nakhubolele ewe omwana omukekha aloma ali mayi omusani uyu umusani mukisasa ati uyu sakananga kano ta nono balimo lirima lya khangu nono niye naloma ewe sila mala lirima lya khangu liyolanga khangu wabona ta lirima lya khangu linyukha busa nga kubandu nelikelesyo lyakhola nilyena sambilila tawe mayi niyo kanakhubolele nebonakho bakhana bonakho bamasaba enywe nemukholanga kamamayanu walobo khamaya khanakho khambolela sina senanyolile omusetsa khabili khombi khari mwalekhana nono aba wayetile orye khabili khombi mala khakhupile endawasi khana abana babili wabona ta kamakhuwa kako wasalile khawasala kama nono obona omwana enyukha acha nilwo lwongene alekhe khaka wekela siwutsila akhombe nono siwutsila akhombe wakobola wekela nasikoko nasikoko bali nasikoko kakhila mukhana kamakhuwa kako nono nobona oryo namala wekela nasikoko wakobola engo nefwefwe wakhakobola nebabana omwana mumasaba amanyanga ali babana aba banawoyo sewombekhanga omwana omusoreri Wombekha lusuli Ebwiwana ebwiwana ta. tawe tawe ayi unyala khuchoela akhabanga nendindi nachoesya abana basi babechukhulu basi nesebombekhanga lusuli mungo mwase ta akhaba basoreri base nababolela akhaba ba ne khunyola ndiena nosalila omwana esi khamanyile ta sinyowe bwene khumbolela rarawe ali waye nomusani munana ali omwana mulala namba 7 ewase omukhana owakholile kamawusu wasala ebulafu nendamurere khochonjokesye babandu wacha wanjokesye bufumbo basi kamene akako nono bola lisina lyo mufumbo omwana khecholo khase khano bakhalange lisina sikila enyo mwechile mayi mwonakanga babana murye baruli pisi omayi hope omayi nono kusambwe kwokhotyokho wakumanya wabone ta khana mwola andu unyala wamulanga oli Jezebel mala Jezebel mu Bible aba sikhulende omubini olanga omwana kusambwa kukhali kukwefwe ta omwana nono omulanga oli kimono ewewe nyanga nawe newolile bali nawe oli khwokofula ata wityukhanga omwene walolera khakhana kholi khakhechukhulu khase khatyukha oli kimono siliyo ndi samwene ese nonyola kusorere kwase kukwichukhulu bali musira bali musira chapurukha aba omung'osi waye kwanenekha busa ata wibasya oli sokusala kuya wawuka kimyaka sayi 8 kimyaka 8 myu kwamiliya kwakhira ata bakhana bakheranilekho busa bambasa bari wamulusa busa lekha omwene awe nesimanyila na uyu omusoreri uyu wasi omusoreri wesani uwasi sikila endolera khumwichukhulu waifwana samwene naha uyu nonayo wasi abirawa kamakhuwa ako nono nembola ndi okhecha walanga kalisina libi ta mayi okhecha walanga musikuka muba namone khandu khaba khabini khakhefwe khanano mala olanga omwana wowo tawe aba wonaka omwana oyo naye acha khubari babandu ababo kimisambwa musambwa sekwilya bakobolanga babene musile subona oyo akobola omwene nga nembola ndi sikila ese basakhulu batuma ne papa ose kimyaka bambo babola bali bali newe okhola bibindu nga byesisoni syosakayo wambwa okhwanakhosi omumba omukisasa wasibone ta nenakhubolana nengwara chiwanga chino ese omunyange omunyange chinyange chakwa chakhira karano na kindi karano na kisesaba chinyange chakwa chakhira niyo batyukha papa ose bali babanyange nibo bembaluye babanyange nono ese nengwara chingenyange abese omunyange yabase nakholile bubi ta nono mayi nga nekhubolele bibindu bino byosi masalawo nenawe semuli besikuka esyo ta enyo mwesi mwecha khutekha nono niyo okhubolera ke babandu besikuka esyo wakhubola ali bakhola bari belichanga bali bakholanga kamakhuwa kano ali mayi ochambola okhabasokonianga ta sebali balayi ta ne balimo sikhupe ali mayi balimo sikhupe nono sikhupe efwefwe khukhwalichwa efwefwe khwabolelelwa ne bakuka befwe omukhasi sopata nono mayi nga noluli ewopananga nomusani yose sekanyalekha wangbolera khano umupa kuwafu wamwira nakhuwaruka nangwe neona khamuna akhano khabukula liyafu khapa okuno kwapa omukhasi uli kumwira kuyaya khanakha khamwikombile kwanda sakhacha khamwinyishile kuyaya khali kukundu kuno kubisa nababolera bashinyu ese mba omukhasi nichile naye wabone ta nono omukhasi sopata omwana sopata omwana oyile mukhomwa kumukhomwa okhobukula kukhochilya kukhocha kwekamaru liru uli niyo palirundu khabali wamwira baluyisila khana ole khopa nono kurundu khabusa khana khasanukha nokhalekha khatima khacha khali papa wanjira nonewe ne papa napa omwana nakhwanyula omwana okhalomangayo ta kamakhuwa kekhuloma oli konasi omwana no omwana wambanga kumukhono okhamupangira kumukhono kwowo tawe sikila kumukhono kwowo kulikho silamu wawulile mayi nawulile onyolanga lisafu omwana alinga ekhafu wabona efwefwe khwayile chikhafu webakuka ese nayanga chikhafu bimya bibili ekhafu bali wayila lisafu nono omwana ewecha mungo mwowo efwe kamasafu ino kakhira ta olole kusyopo basi khonakile nono wakhakhongelesya wakhakhamala basi nokhapira kusyopo papa bidalo wiche wirekho lundi nokhalekhola khatima khacha khacha khesasa okhapangira omwana luyi namwe kumukhono sikila kumukhono kwowo kulimo silamu wabone ta nokhalale sikila okhokhapa nokhakunjule okana khang'one Ne wamala wapa kulimo silamo oli umusasi yani wabone ta nono khapangila kumukhono tawe namwe okwe khumwana olupe chimbi namwe chingumi omwana bayile emukhomwa nono kumukhomwa yaba khale nikwo kumwene okwo liru namwe lukhotsilya wabone Watsa khupa lulyo. seluchunisya omwana wabone akhabonakho nekhatima khesasala khalikho khesasala burafu bwo neseli burafu bwekhupimwa ta Tawe. Burafu bwo. Khesasala nga nurafwile ngeli khorafuwamo khokhokhamo basi nobona angolobe khasota abe akhaba kupusi mayi kwosi nokurafwila obona kukelesyawo kwasota angolobe kwakobona. kwasota kwako niyo mutayi waloma ali ndekhele emali Kane ikobosengo epusi munzu ibyayo bino byosi bimanyile nono yabakhale ese nabonela khwabanganga nepusi munzu lulala butambi bwefwe mayi khanakhola ariena wacha wakula eng'eni warera bali niyo wabikhile kupusi kwasota khana nakwo enjala yakulya kwalya eng'eni lyo ari kwekhala kwarekelele busa khana kwamanyile kuli kwonakile mayi bali acha khulola eng'eni niyakile mumechi obuleka mubu ne bibindi wa anyola kupusi kuno kukola kumuchungila ali kupe mumurwe rya khana nako kwamanyile nono kwakelesya angolobe kwecha kwaniaka mbola kwitsila khundulo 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 kulikho kukana kumanye osikhala namwe ta nebona sisindu sino elisolo elikho ekhukeleka emanye osikhala namwe namwe ngobole basi newicha bali niyo okhola litolora mumunyu kumwatila kwamanya kuli ali waoli waole oli niyo kumwata sikumba kuli waoli nobona kwicha no Kwenya, kwakhola kuriena nono omwana naye ali ari nomupa okhecha wamubila chidakika chachebweni tawe tawe omulekha oli niyo khalila khasikhikha khwitikiyi khakobola mbola mbola basi nolu chonderere kumuchungilo okwo oli niyo kharera khwakanisya khamanya khali mayi waoli waole ne burafu ubwo khachowanga nabwo khamanya khali mayi sakana sindu sino ta bibindi ebyo bikelesyawo byamuyera nono mayi omumasala niyo khokhubola kamakhuwa kako okhwotekha naye akhakhwekesya ewe wame wenywe manya mwachoela khubye khuyusyanga nakhukhalanga akho akhubola ali mayi lunganga libokhore ali libokhe balunga bari ali omwana mumusecha wo achoela khulyenele niye womanya bali kumwaka kwola khukari yaba neluli lukhala olwo bali khabecha chimbusi nonokhola oryo bali wabonekha kimyesi kyabira kitaru kine basi balosi becha khukusanga chimbusi bakhola baryo babasakwa bano mawo mumasala wakhulola wamanya ali omwana oyu nabona chisaya tsanda khumulikha chananekha khumilyaka oli niye akhulola enumbu enumbu inyuma ene eno yasaraka niyo baloma bali inyuni yamubutile bali inyuni enyuma ene eno mulukhono muno bali inyuni yamubutile inyuni yamubutile bakhola bari bamanya bali omwana yuno wayakana kimyesi kicha kitaru kine niyo balanga babasaka wese omanyile ta omulosi mayi omumasala mala warumanisya ali cholanga babasaka becha bakusa chimbusi chimbusi bakusanga mayi newakanile niyo balosi bano nebamayo niyo bembanga lukhale bali numbu numbu yomwana wefwe alelo yakhomela numbu yakhomela numbu alelo yakhomela numbu numbu ya kimono wefwe alelo yakhomela numbu yakhomela numbu alelo yakhomela kamakhuwa kako nono bano nebacha babolela basakhulu omwana wayakanile nga siwakanile bali abekhale tawe abekhale tawe sikila bakhale mayi sebabangangamo ebindu byebubwenji tawe nono omukhana yuno narura aba weyolile akhacha lilya nono oli bamukwangakho busa nga nebawununilanga lelo balicha khwalekha omwana omwene aloma abolela mawe ali mayi ese nolile khucha mwilya mawe ali mayi wulile wamurakho lusisi alisya lusisi khubona mala wamulolela kumukongo kwewe nga omwana nenama nono mayi ngeyi bareba nabwilo mayacha ena wabona ta wamulolela kumukongo kwewe wamanya ali omwana oyo wangale wamuwele bule endubi wasya bwawe wamanya ali wangale wola lilya nono nono wamwenyungwa tsa elutsi erutsi warera kamechi ali bufuke khulole nono yabakhale mayi bakholanga bari seli bali khusya khwongene ta anono mayi uwulile ali mayi se nolile nase nga nalilya lilyese nga nenju yese basi chamusilala inyusya mubulo khulole Omwana wenyusya mubulo namwe nebuli musikono wabukula ra khumumu Khupaka. Asi nio bulo Birisa. chana oli nio Sesa. bwakhola bwanjulula bwasakalala kumumu kwa muyangilwe sawa chisesaba khucha ebweni fwe khuli muyangilwe Muyangilwe. Ali bwolile khubone yusya khubone bwolile khupaka khubone nono nekhakholile taa khacha busili busa khacha bali khapake mayi ali nambakala alya bwibisi kwakelesyawo kwandiula Kwandiula. wabone taa nono omwana yuno oli niyo wabuwula wabubirisya wabukhalanga mayi walolelele wekhale walolelele oli niyo wabukhalanga acha khubura khulusisi mayi alirakho kamechi khulucho omwana arakho kamechi ano ali khasya khangu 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 ne kamechi khangu busa katutuba mbo wamanyile ori bwolile khale bwekhufumula khangu wabuyola wabupa mumechi ana asichililile nono nachilila ano nomanyile bufu buno opamo nebunyirire kamechi kalikho katutuba eno nga nopamo nebunyirire obona kamechi kakobola nono olekhanga kakobosya lundi kumuya ana aba wasyele bubundi bwengile khale wabone taa mayi bali niye abukula kumukango acha khufuruka eno alekha eno bufu bwa busiliyo nono abukulanga eno ongelawo bulyo khale nono namalile eno wenyusyamo kumulilo kutindima omukanda abwene awo syakhubolela ali pukupuku simulilo kukundi kukutindimanga sekurusyanga tawe wabone taa nono wenyusyamo bichikhi walekha kamanda kamene busima buno bwayila kamanda omusakhulu naamba nekamabele kamabowo wima etayo wawulila kumumilo kukutyula Aamba ni kamale akosile niyo omutayi waloma ali womuminyi senga nolye kamakhuwa aka ta omutayi akhakhola aryo mayi waburusya mbo nekhakhana khasorere akhalobele ali chawaye khaloba niyo omutayi wemba ali amba esimbo wime ebyayo wabone mbo khakhana khasinde ali mbamo kamani kakeme ebyayo niyo omulosi welamo olubona efuka wakutya kutya kamakhuwa kako mayi chingano echo nochila khuluba kale amba esimbo wime ebyayo mbamo kamani kakeme ebyayo olubona efuka wakutya kutya olubona enyama wamila kamale kutyu bona bubwayi kamakhuwa kanga nekhwembanga kimyenya kino mala khuluba kale arunali nekhaba mwabukula kamatundu kamatungu komwana musungu kano wabukula litungu lyefwe mala mwatubamo kamakhuwa kano nga nenimbandi sikila bili khuluba kale ewuchila khubwene okhwokho bukula kamakono kano mala wamisyemo kumwenya kumulayi sikila nobukula kamakono kano onyala khubumbamo onyala khutonga efwe khuli khutonga onyala khutongamo kumwenya kumulayi mala bibindu byefwe byasimanja manja mayi kimono byamamo okholile bulayi khuloma oli kano olomange lumasaba luno nekhukanikha khuri babana bababona nebali mu America nekhufurira elala bembona lukali babali mubarabu babana bakhana mayi nebakhubona ewe omukhana osyabwe bali kuka musila wanjila wabolela omukhana osyefwe nono nebecha bayibe kamakhuwa kano rakhuluba kale mala esese kana nikholelele nesilimani kimyaka kisiliyo esilyakho bilala nalile kamakhumi karano na 9 nesilya bibindi ibweniyo sendi busa bimiyu esilya lundi bibindi nono nanganga oli okhakhola byekela kumwinyawo ta okhakhola byekela kumwinyawo ta obelelela obelela nono babandu omundu omusungu ali wa buildinga legacy and rapport wabone ta nono bandu bakhwiyombekhamo bamanya bali kuka musila akhechelina khukhubolela kano wabone ta olondelelanga efwefwe sikhutambisile omwana mumasaba khubukula bindu akhola khari walekhelakho kari necha nabona omusinde muyaka omunesene bwayo nawe nolikho omureba bwayo kata Richard bwayo omumanyile bulayi nono efwe nekhunanikhana lumasaba esese abwene awo esoma emakerere kumwakha 89 khwananikhanayo niyo wanyowa khukhunda khumbewo abwene awo radio amakhubirari walota ata semubone ta oyoyo omurala mala kamafukisa bali chebuteki mala kukawe bali chebuteki chabolile wabona ta kuka wa Richard bwayo bali chebuteki esese bali chebuteki ari mwamanyana niyo sikhoba sirunda esi khubolela nakhwama 89 Khukhwola aruna Ikhabekhase mwembi papa. Niyo charurire elala okale keno maka okala kama muni niyo charurire elala che bayaka chosi chawayo bayaka nga ne babukula omukhana wabwe ekisaka bamukhwalisya ebukisasa ati noneno mana bamukhwalisya abase ata ikhabula oloma mupoto ibupoto abupoto amwana bayaka bama khubwene omuyaka omunesene seli bayaka bandi ta omunesene sikila baliyo bayaka babandi bakali busa nono nenganikha kano babana nobelelela babana becha bakhwiyombekhamo biliyo bibindu bikali esi omwana mumasaba lukana akhamanyile ta newe nga nokhola oli aba olikho obabolela nenobelelela kiacha kumwaka kukwawo kikindi kinga kyawa wabona ta bandu bama aha efwe abe simanja amanja khwatibisya history efwe khuli simanja amanja byatiba kiminyongo our traditions chatiba wabona ta nga nobona bibindu bino byosi byechambola khukoyola niyo khwecha khwabibikha alala mala enyo mumanyile khurona bitabu mwarona mumumanyile khura mumyenya mwaramo wabona ta omutayi akholanga ari omundu mumasaba chilomo chewe chakendachakila mumyenya chakendela mungano chakendela muminayi chakendela musimo nibibifwana biri nono nokanikha nobona nenganikha chingano chino namwe napa kiminayi namwe rusimo wemba kimyenya kilo kimyenya eki abandi kho mbaelesya burume buno enywenyo mumanye muli a bumasaba buli buri mwawulile mayi so nibasya ali wabona khakhwirule khwirula khurie omwana mukhana nakhwalikhanga musikuka sasimanyanga ta mawe masalawe wamenyamo kimyaka khutuma kamakhumi kabili sikila omusoreri omwililo yatuma kimyaka sewasibone nono mayi yuno niyo omanyile mayi yuno alekha alekela omwana mukhana yuno bombi barende musikuka wasibone ta muli bakhasi banabule bakhasi bakisasa ati nise muli bakhana bakisasa ati nono alekha ababola ali babandu bano bebirisya bali bakhola bari anolobola nara ali mayi ali ise nakumila munju mwe ali rarawo ali nasili musoreri ali yabalinani ali bakhupa waloma oli khema yendekokhe wabone ta akhwakhubola khakhubola omusoreri weyo nanyala khupa wakhupa wabone mbo khumanya ewe womwana mukhana wanyowa wirekekhela butinyu buneche bwene ari wirekehe orye bakhubera nakhupe khuremewo ne bakhubolela abase wamanya olote nekhuma olote orye onse ingo sikhwilile khukhwala engo balyacha bene okobola okobola yacha neno wasalikho olula mango mayi ewewe bubumbe bwowo nono enywenyo babana bakhana omwana mukhana omumasaba bumiliyu bwenywe buli bwa sera mayi sera niyo lutayi bakhala abo yaba nebakha baloma bali wamiliyanga sera obulayi bwo bwakhilile obwange mbilimbili nyanja mbilimbili nyanja wabona ta bulayi bwowo bwakhilile bakhana babandi mala esinecha nakhubola mayi namala walolelela baesyana befwe bali olola omuteso olola enyuma nebweni bifwanana wawuka waloma akhacha ebweni namwe enyuma kumayi bali ndiyo olola omutama enyuma eyi byebusi khabalukana namunyu kwalondakho kuloma kuli manya kenyuma kakana khukwendie bali niyo olola mumoni bwafwana lisilikho oli lekhaya kamakhuwa kano bali niyo olola omuyobo bayoboya lukali bakhamayi befwe nebama mubene ababo nabarwa nemala wamulola wayoma bukele bwafwana bwekhisi niekhisi wakisimila chimilo nebukele nabwo bwabomba lukali mayi ni uli niyo olola omwana mukhana omumasaba nono kebumba wamasi yesi wabona ta nomulola lukondo lwewe sikhoba sirunda namwe omubesemu namwe nali omumali niyo batayi bano bali khakhana khamalianga esisi bumali bwewe buli bwe bumiliyu wabona ta bali khamalianga esisi namwe bali bona kharoba emunwa nga lichalya nono bubesemu bwewe namwe sirunda syewe sili silayi nga nembola ndi abasa nabakhomile ta bamasaba omwana mukhana omumasaba kakwa bumiliyu ewefwe ese khusali bweyeyi khulukongo lwefwe kalonda bumiliyu bwa mayi sera omwene nga namiliya ali aryo nono nafwe nekhumurusya ebulafu babana abenywe mwesi mayi kimono bumiliyu bwenywe mwalonda bakukhu befwe wabona ta nono nembola ndi abase nabolile sekhomanga ta ekhwembola byesimanja amanja okundi owe bubwongo butiti Uwe bubwongo bwengokho obona ali ama khukhoma sikila ebasyangira mukhanwa ne mulyolo wabona ta ingokho niye nono ingokho yajelelekha mumoni nono khunyelelekha mumoni ne bubwongo bwosi bwajelelekha yani wabona ibasira mukhanwa ne mulyolo mulyolo ne mukhanwa nefwefwe nga nekhubola khuli ekhwembola bungali bana bamasaba esi muli neli busaba luwulila buli masaba ne lumwiwana mumasaba yakhaba mwana ne wasala mubanyankole namwe wasali mubanyankole mubakanda mubateso ulila kamakhuwa kano sikila kimisambwa kyefwe likhumi kikhulondelela sikila kamasina kefwe kakhulondelela wasibone ta esese omwana ose omwichukhulu omukhulu musoreli namutyukha simila khana sichokhe siyaya sinamunda bali musila chapurukha omwene oyo aba omung'osi nobona nemamba kumukhinga kuno aba kwe bung'osi niko sikila omwana yuno naye omung'osi kamakhuwa kako mukamanya omwana mumakambo bona omukhana munamone yuno nono akhambolela ali bwiwana ebumakambo nasala babana babami nibo nono omusoreri wayila omwana yuno akhwasala babami mayi ngenekhola ndi khung'ona okheche yaba akhaba nefwile nyanga omoli nomusakhulu yambola bona babana bama mukuyaya bubwami bwe bumakambo semanyile bana amone lukali ta nomumakambo omumakambo omwana okhanyole babana baninile bawupakha bulo banakhayima bananu bosi bamile mubwene omwo kamakhuwa kanga nengane khandi khana ewe lye bumakambo ekhoya maya akhurekho lyakhasalamu nakhakhulanga lyakhasalamu ta abewewe ocha orebe omulosi wawulile orebe mandani mulamwa wase olomoli mbolele lisina lye bumakambo newewe nekhulolelela bakhasalamu nabulayi bwene bosi nobanyola baringiwe kamakhuwa mayi nono nekhubola ate khasalamu ewe olimanya nalimanya khasalamu anamanya bamayi base mulimo muna khasalamu amukimba oryo wanyenze nza khureba nalibirira okhoya nakhulanga niye ali nakhulanga ali omukhana omukhasi munamone wawulile nalanganga lye wabwe ese mayi bali musila nesabe ngechesi masete yichano maba masete na bana bamakambo no bamakambo ne batindu ibamba lisila lye masete lyama mubateso wawulile mayi masete bali omasete lyama mubateso nono nekhwanyola bamayi bateso babandi bananu becha batyukha lyewabwe nono nebalanga bali masete omanya olulimo lulyo lwebamya nono ekhoya bakhwalikha ebumakambo bakhwalikha ebutinduyi ne andi wawulile mayi olondanga lulyo lyo wamanya wamila wayi niyo omutayi waloma ali omumasaba alonda ekhisi khulwanda lulwanda busa lwayoma luli kuyaya walonda wamanya alibiriro kamakhuwa kako kamanya nono bibindu bikha esi okhamanya ta byesimanja manja bikhale reba musila reba kimono mala kana bakhubole wakhaba mu America londa lulyo londa ekhisi khulwanda omanye omwana womulanganga lisina noli mayi olanga lyewenywe eyi omukhana munamone ama omukhasi omukhana munamone sikuke syakhwalikhamo nalanga ke banamone ela ndimo ni marofu nabo ni mutonyi wabule bosi ubalanga babana abo balanga akhaba omusani ose nalanga kewabwe akhaba nawe nokalanga nokelesyawo nolanga lya lyebunamone babana babo bachowa ne kamasinako mala bebyala batayi bano becha beyombekhamo babana abo nebachowa wabona bali omwana yuno wafwana kukawe wafwana kukhuwe kukhuwe naye aba nekamayubali kukhuwe akholanga ibindu bino kamakhuwa ako kaba kari wawulile mayi neshe khubolele esindi okhecha watyukha omundu waba omubi tawe efwefwe omundu olimo kusebe sebatyukhanga tawe wacha wakhonya omundu wabene kuyaya bungara busa siositwa namwe lilifwi wambalila oyo sotyukhanga ta akhaba mundu amona akhabarara khusala ta sebatyukhanga niyo wabona efwe nekhuola khuli kimyaka kino nga nekhubolele wichililisyanga wamanya oli babana base bakhalo bakhundyukha wabone ta oba omulayi ne babechukhulu bowo bakhutyukha ne babechukhulu bowo becha babe bulayi wabone ta babe nga omwene musila abe musila omutayi echa aloma ali musila okhwawo kafwa osikila okafwa osikila okhwana akhosi sakayo mutenyo afwana ari wabona ta efwefwe khupa chinyimba khucha mwitosi ne kumusambo kose kwebulumera kukhu omukhana muyaka babayo ne kumusambo oko papa ose sebamulonga ta sikila omutayi uyo nga nebacha mwitosi Mala efula yamulilamo omulumela yamulila mwitosi wafwila mubwene. Nono efwefwe ese akhaba abana base sekhulonganga ta. Esese balonga babandi bosi akhaba samwene khwema basani basesaba bapapa basese niyo waba omwitsukhulu uwa Okafu omukhulu nese necha nekamamela kongene. Khubera sina kumusambwa kwebulumela sebalonganga ta sikila efula yalila omutawu uyo mwitosi nono ewe lekha kimisambwa kyefwe lekha kiminiongo kyefwe wicha onyolane. Osuta omwana balulule bitsenze byongene efwe khupa tsinyimba ni tsinyimba. Lutayi mango nama mwiyala wa mango bali areme endemu nakhubolela warema kumurwe ne baloba bali endemu ya bebe eyakhile yuyu ngeba akana khubeya ngali ngali wakirire nekhola ndye niwabukula enyembe efwe eranga bali nyembe lisina lili eranga semanya lunano ta lipanga nibasya luswahili nenyembe niyo wecha nenayo nga wechile nenayo waityukhile kumurwe kwendemu khumurwe alibona nakirire ya bebe ilyanganga nomanya endemu yino kuba kubofu syenyuma yafwanakhana banyankole namwe badado ne kharwe endemu yosi kharwe khaba khatiti busa wabona ta nono narema kwakwa oli kwapakara wacha wapakho enyembe sekhakufukunya ta wapakho lundi khataru wamanya ali kwafwile omanye endemu yiyomesya yiyomesya enyala webasya oli yafwile basi nekhukurukhila kumurwe busa mala waremile kuliya wetyukha kurwe kuno wecha nenakwo endemu nebunwanwa wecha nenakwo ale khwapa mwabene muliranga enyembe yino lelibale ali balebe nakimalile nono nenyimba yamamo nobona ba efwefwe betayi nekhupa tsinyimba mala bakhulonga barakho lunyasi lwalaka omumasaba omukhale nga nasuta endemu yebunwana wabone ta kamene ako khukholanga khuri lusamela bakhola basikile mwitosi akhaba buli waye nawosi bakholanga bari wabone bayi nono ne bakhulonga bakhulonganga esi tsinzitsi tsibili tsakanana tsetsa tsakhola lulutsi lutwela ngefwefwe kisekele nakanikhila anano nono balikho bakeleka ngomukhasi nafwana nono sengana bali khanona ta nomutayi mala walola litosi siliba libechanga andi silutsi lwameyi lulundi lwameyi bakeleka kamarango komukelema wabone ta mala kalisi balonga awo sikila nawe olikho cha khubola mala wasali bwabwene awo sipoto balikho bakhulekela nibabola bali sibya sipoto mayinga senonile to olumwana omumasalo ngomukhana ne khulwe bulayi bwe bamasaba ekhoye bamanye kamakhuwa amanye lwasina kila balonganga elutsi wabona ta ata bona ne omuyudaya Yesu naye bamwile elutsi kuyaya nono ne balo bali balonga selifu fwengene ta bayudaya bama khukhwamisya khwifwe nabo bayila Yesu ilutsi bamulonga wasi bamulonga omundu wemile mwitosi bali Yohana namwe nani wamulonga wasi kamakhuwa kako nono efwefwe nibo bayudaya batumba sikila khwabalekela embaru khwabalekela khukhwingila bele kino kiba kimisinde busa ne Abrahamu kisolika mwiswa busa nono ekyecha kyakhunyola efwe mala khwakilekela khukheba efwefwe nolola mayi nabarwa niyo wakheba masaba mala nolola Sarai naye niyo wakheba Abrahamu kamakhuwa kako mukamanya mythology we had these things we had them in mythology in oral history where did it go because you chose the western style wasibone mayi mwekana shesi muli khwekana efwe nga nekhuli wananikha khukhwiyikasya wabone mayi ta khukhwiyikasya bano mala bano bayonekha bakhola bariena babandu babang'erangesya tsimoni ngengwe mala bafwana emunwa baleya emunwa baleya kamolu nga kupatukha babandu abo babi bawomelanga seli bekumwinyawo ta babene abo khubakhunga bakwa munyanja yaulule mala mayi sera wasera nelibale wekala silibwa esyesyo yaba nekhwisaya khwakhunga namwe neli bali mumuka khwakhunga khwareba kimisebe kino khwakifunikha mumuka khwacha khwamwata munyanja yaulule eya nekumulilo wabone ta mayi kamakhuwa ako okamanye nono noli nesisindi mala khukhole khumalile nabona anze afana amaliya amaliya mayi anze afanana amaliya nenga tsinga tsili tsingali waliwo ilomo yekhubolanga nakhwalikhile natekhele ni mayi mumasala wandekele siesi umusani wewe umusetsa wase akana. Isho nasikile nelusinakila umwana mukhana yuno nga wasalile omwana bamulakila khuyila ewabwe. Oryo mayi. Ise nasalile nalelele ano umusetsa wasaliwe mayi masalo asaliwe sinakile khalelele omwana wasano mubuyibo. Abe Asa abe omwana abe mwibo walelakho natse khale wefe. Kimono abe walelakho khale nolomba oli wamanya. Ta. Ei ewe okhola oryo wera ne khakhana khachwenge wabimanyila wa Oh. kamakhuwa ako nono khekhonanikhile bamayi sebakusa bamayi bo Eh, nebasenge bakusa sebakusa chimbusi chimbusi bacha batya. nacho numbu numbu yomwana wefe alelo alelo yakhomela numbu yakhomela numbu alelo yakhomela bilosi bicha khungila bilikho bisosya nono byanywelekho kachile emurwe wabone ta numbu numbu ya kimono wefwe alelo yakhomela numbu yakhomela numbu alelo yakhomela ewe wokhola oryo babola kimyesi Wangenda. kirano mwekine bali omwana wayakandila mayi omumasale asili nawe salekha akhulekhula ta basi niyo bali oli khwositowa kimyesi kyola kirano kisesaba ano oli wikhala waitekhela niyo omusakhulu mulosi nenabona omwana lelo etekhele omwana oyu nonokhola oryo papa wo samanya ta papa omumasale sewamanya ta niyo omulosi oli nebakelesya angolobe ambola ali mwana wayakanila musakhulu omwana oyo wayakanila neobona omusakhulu ali nesolanga bewabwe khwakhola bukeni khwamwakanisya endekhelo wabone mayi mbo bakhwakanisya sina endekhelo yowo nono nebakhola endekhelo eba nekamayiya balikho bakhuwa endekhelo yabalukhala olwo bibumba binanu mala bakhola kamayiya seli bali wamayo busa okhotekhela omusani yuno tawe tawe ta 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 bakhola kamayiya wacha nekamayiya olikhocha khutekha bibyo bakhurekekhela kamayika nono kamayika mayi nakhusomesya bumasaba ekhecha anano nende bemasaba eyefwe engisu elikho bikele bingi bitaru ekhabikhubola sina mwambu mubuya newanale mala khekhubola sina papa mayi nebabana chisimbo chinga chitaru butaru butaru kamafumo kataru bina kalikho kakhubola efwe we are very practical ukhambolela oli trinity trinity abandu bechile trinity no babolanga sindu silala syongene syongene nifwe mumasaba kamanya kamakhuwa kebutaru simanja manja wabone ta nono bakhuwa kamayika kataru nebakhubolela bali liyika lino bali wabone no libofu baniye papa we munju muno kamayika sekalekhananga ta lyakhabili bali nono lililakho bubofu baliwe niye mayi bali lilyene lilya mayi lilyene lyo sosyulanga ta nosyula aba okhukha nemunju wawulile mayi wamala walisyula aba wakhukha munju lyakhataru lititi kamayi kabakholanga kenga kataru papa mayi khatiti khaba mala wacha mumayika akhaba bandu ba karamoja bano necha nacha ebukirimoja mala nalolela nabo bali bari sikila bamisya kimisilo kino khwifwe akhaba ebuteso bali bari wabone ta nono mayi nekhubolela kamakhuwa kano khekhubolela esi akhaba lukana kukawo akhali khukhubolela ta kamayika sekalekhananga ta libamo papa mayi nende babana nga nobona ewe butaru bwowo nga nemumenya munju mwowo bakakhuwambisya basi baloma bari mayi rera busanjo yanjala kumulilo kumulilo kwanjala wo mayi mao seliwo muwesya namwo bene muli omulilwana wamaye bwene wabukula sichikhi bali bwana wabwanila khumasafu wara mubusanjo balirakho chikho mala bakhuwa bisala sikimila nesilango nesikhulango bali sikhulango niye papa balibonanga syakhaya ta bali sikimila niye omwene bali busanjo nibo babana bokana musala mala warakho kamechi olikaya oli niyo obufuruka wabupa ebulafu waramisya bwe kumukango khumukango wabuyulila khumukango balilisya omusecha wo bukhola bulyo bulikho bwola bwola omusecha walumakho bali basi khwakhukabila enju yowo batayi bakholanga bari khusibikhola nibwo khukhutalakhana khulya sewabona nekhutalakhana kibono mukhana munamone mukhana ose nowinyukheyo nono nobona nekhutalakhana babana barura chinju babana basolika khono sikila bibindi ibi sakhakhulekela babana nga nendekela ndi ewewe papa busa lukana omusani muchuma omuchuma nga nendini wahamba khubechukhulu mala ekeno makasa okamanya ta lukana oli omumayina omumayina esese ese nondo omumayina Namwe ta oli umunyange omunyange wa papa wase. Mala somanyile kamakhuwa kano. Ewe aba mundu si? Ewe waba mundu si? Aba sewa sewafwana lutelo lwa salamayi. Kamakhuwa kako. Nono nolekela babana bachowa mu bulayi. Ne bamanya nabo kana balekele babana babo. Nono nobona abandu bakanda bano ne babandi bamanyile kamakhuwa kabwe obona bali ekisakati obona bali binano. Nono basenge nga nekhuwambia ndi mayi ewewe kana khwikela senge. Mala nokobola mu bana ewewe senge wandayo babana bo babesengecha nabo ewe ngene niyo bakambiranga. Nono nochengo babana bakhana sili bikumwinyota senge ara kamatole ndiye. Bali niyo mulamu wakana lekhala khala mwana ino we ewe kimono ewe kimono bakhutyukhanga nasi chombare kamatole ndiye. Wabona ta? Nono olikho okhola olyo olikho omukelekera anyala khukhola namwe ta. So sewalomile mulamu oli ta. Ata. Okhobolera omwana mukhana. Omwana anza kanisa. Omwikelekera. Basi niyo khakhola oliwe oli wabene oli kamakhuwa kaliyo. Nono khangobole khuloma engene esunde ebi. Nga wamale khulya walisa omusakho. Ewewe wengile munju yowo. Nono bali niyo siemunda basoba bakhale bakhwimola. Wawulile mayi. Ii khukhwimola. Bali khukhwimola. Khukhwimola mayi lero bali massage. Omundu nocha bakhumina ngefe bakhwimola likoloba nabele khutima nasenge khakakho. Ari nono kumubili akwa khaba basani nga khulikho nono nocha bali massage khukhwimola. Ilo mengene. Khukhwimola. Khukhwimola. Nono omulosi omukhana yuno sewaesyanga nono wabona enda yasitowa kumukongo kwafunikha binana. Acha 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 kaweba bemoli. Ese nesili maya benacha khucha nenasi. Esili musoreri. Amina umwana. Uno khucha nenasi. Alukana oli khukenda khungila wekhala ali papa ali khakhwikhale. Alikhola ndi nakhayibwila khungila umwana watimengo walanga. Wabone ta. Nono weba bemoli yaba balosi bakhala abo basubona omwimoli yuno wamufura. Enda yino yarama wamina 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 wamina. Mina tsimbafu chino binano wamina kwa maturu. Wabone ta. Nono omulosi yuno wewulira bulayi sinyowe tizimasaji. Wabona ta. Ne amwimolera kamalesi. Kamalesi kakefwe. Nono na olinya asukusa akha nemola. Libombe libombe wamanya libombe. Libombe nali. Bemoleranga kamena akako. Nono namwimola ari omulosi yuno amayo namubola nabona ali no musoreri. Ali umusoreri. Balosi bakhala abo nga bamanya. Esese omwana ose alibo aliyo bali okafwa Aaron. Omulosi ose omukhana muwambwa omwana yuno owakhataru. Mumulosi ose omuwambwa. Nono omulosi ese na bana basoreri sebatiti lukali. Nono necha mala mulosi yuno ali ne bana barano bakhana. Oyuno omusoreri mala owakhataru. Omulosi yuno necha na emanye bano basomangira mumasomero rara wabo omundu bali basomi omukhana muwambwa bali na khayima. Nono asomera mumasomero bali wanyange wana sabimanyire tana okanira olobile bakhwimola. Omulosi yuno wecha wamwimola munju iwase bwene wamwimola basi omulosi ache kombe bali cherobi omukhana muyoboni muyobowela basi oli wamwimola owabikha Museveni wamwimola wamwimola omungosi ni abakonange iwase khumenya nenaye ata akhaba namewase abene wecha wo Museveni afwa nyuma awo. Nono namubola ali mayi ali ino kusoreri kuna ali kwasitoa. Bali niapa wapa omusoreri abwene awo nomulosi waserusike omukhana muwambwa omwakhana muwambwa wamanya ali kamakhuwa kaliyo mala omusoreri yengene mubasoreri bewe wasoma byebukangi bino wamala wabona omusoreri yengene munda yewe. Nono kamakhuwa kako bamubemoli bano wakhubolera balosi bamanyire nenywe mwecha mwabikhunga omayi sitani tawe khawonaka. Nono omukhana yuno nolile babemoli bano khabamubola bali mayi tsinakho tsakholakho. Ubona nono omwana yuno wasungukha enda yasungukha bali wakana khola khosa becha babola mawo mumasala lekhula omukhana yache wabwe. Wabone ta. Nono sina kila ne wachangange wabwe. Eiro akosi niyo karundukha mayi. Mao nga nakhuchoisya wamanya kasiso ko. Mala kasiso kewe ne kako niko silala. Wawulile kasiso Eh. the inguinal Yes, area yeah, yeah. okhamanyile The ta hip bone. the hip bones akamanyile nono niye nakhusala ewe wamanya omwana yuno ali umufundefu kasiso namwe ali umubalayi Umubalayi. akana buyeti namwe khubewo balosi babili bataru nasala Nasala. namwe tasa mwene kane munyala wabone ta walanga babemoli beyi namwe walanga basenge nono babawo bali munda mukhuyukha obona omukhasi munda nemuyukha ayiya nebubwongo Wamwata Ii. ibindu. obona binanu omuluma yalibona lisili lyajala wakhupa efwefwe khusalile khubana khwamanya omulosi anamala wola aryo omukhasi yowo somuloma ta none akhakhukhoma alibona kusilu kubinanu omanye anamala wakanila ari wakanila kamafuki nemunanekhana nekhali khakhana khakhamanyile isi isi bakhakambila ta khasoreli ubona khali omukhasi undekelesya ori ta omukhasi nakanila mayi afwananga ari nono nebali bakhali omusakhulu nga nendindi embolele omusoreli we lekha omukhana oyoyo wayakanile nono nakhurafwila kila lekha ewe inyukha okenda otse inyukha okenda otse kamafuki kamukholako wabone ta nono bali wolile ewenywe mayi akhumanya kasiso ko kasiso, sikila niko kakewe wabone ta nono ewe nolela bali weyamule weyamula bulayi Weyamula bulayi. bakhebelela nono bapimanga lulela lulela bakhala barye nomwana ewe omanyile kamene ako omusecha wakamanya lulela bapimanga barye nomwana nakwe bulafu nanulekho omwakani nomwakanile orye wabone ta yaba lukhale khukhaba neba midwife ta nenono omundu ata waloma ali ba midwife okhwocha mwikangilo khonyola nekhakhana sekhasalakho ta bali midwife khamanyile khali midwife akhoya omundu naye uwabira nekamakhuwa kano wakamanya nono ewe khonyola omukhana wosyo ata sekhamanyile ta ata mubonanga babukula nebabana balala nabo nemulaka eyi nebabakosyasya wabone ta nebakhale okhosala oyo akhakanile omwichukhulu wewe omwana omwana wewe amwakanila mubulayi ewe suchile eburende lukana manya mawo mumasala mwabachanila khusi lukana omusoreli abe wasima mawe wayukha ali ewewe niyo okilile kila akhali khukhungulila bindu nabuleme kila akhali khumba nabuleme ta kukwana oku ngeba kuche umunama ono yenyukhano niyo ese ta mayi omwana ose binanu wabone ta nemanyala wakhola esyo esyo sinyowa Ekhalile omwana wewe. ii mwana wewe sikhola khabili omwichukhulu wewe basi bakhebelela omwana yaba lukhalo olwo isesi bareremo kamechi kelulwiyuya khangu bakhasinga bakhemola nekhalikho khali oli niyo khasamaka bali akha khalayi wabone ta omwana nakwa akwari enywenye bakelema mwamanya ayulukha noli bamupakho kamechi kelulwiyuya uwa lulwanga lwakhila bali khano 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 bali bona bona bali akhakha khana bulebe bali khabone khali khasoreli bali oyuyu wafwana kukawe bali kamayuba kakukawe wabone ta mala nali umusoreli bamulola bamulola emwali bali uyu musani bali uyu musani umwene bali wasali bulomo balosi bali khuloma ebyo esese kukhu andola achaka yaba kumutikhinyi mayasi alirura biruche wisaba mala omwene wamamba ali isaba akhwandola endi umusani namwe ta wabone mayi Mbo oli umusakhulu wewe embu ikukhu niyo olikho ese omusakhulu nono ekharambe kimilimo bulayi namwe ta kamakhuwa kano nono kukhu niyo khururanga kukhu usala rarawo namwe usala mayo mayo nono nolela oryo omwana mukhana wabocholokha busilo bwarulile lilo lyakhila ta lilo nelikhilile oli khwokona ne mayo khusala omusakhulu luno nali nebalosi abandi ali ali oyu nali nomwana wabona ta nono bubwibo buli munju omusakhulu sochamo tawe nono obona bakhali babanga nechinju wabona ta mayi wamanyile ali omwana omwichukhulu wefwe nono senga nendambisya omulosi ta sikila alekha alolelele omwana wewe nomwichukhulu wefwe basi ewe bali niyo okona lilo lyakhuwamba mala khachengwe khalyano newe sobona oli lukana libele namwe lituru lyowo mwene muli kamabele lituru lyakulila omwana kamolo khasili khachwele winyukha khafwile nenono nomulosi yuno yaba lukhale nesichikhi namwe ta nesoso yaburukha bwasiyela khumwene alola ali wi ma isyana ukana khwonaka omwana wira omwana wabona ta ewewe nga newamile mubusiro muno khakhana khali ng'anga ewe lilo lyayila khalikho khalile ewe somanya ta lukana khana wakhakonele namwe wakhaminile wabona ta kamakhuwa kako Sikhola khataru ebyo nakhuwa bibili sikhola khataru omwana nono nga nosala ewe sewamanya bunyaka ta sewamanya khusinga bitsina ta wabone ta nono kumutikhinyi mayi okholole shalikho mayi kana khusingakilikho nosili sishalikho nesili khurura ta nolisirura bali omwana mulisye kamaki mulisye binanu atitije kumukongo okholole kumukongo kwa nga kwele bweni kuri wayikukha khulomba bali wayikukha the special khuwikukha seli khuwikukha ta khuwikukha khuwikukha kwashakwamo khuwikukha dislocated somehow it is normal, it's very natural khuwikukha nono kumukongo kucha kutitinyambola kukobola kamakumba ke spine kalikho kakhola karie kakobola basi bali chiwiki chibili namwe chinga mayi singa bichina ewewe rono osili ne liyefu ilyo ne khuluwokho khusilimo singa bichina mayi ukana khuborie ewe bunyalo bukana khwamisha wa neobanga oramire omusecha omusecha naye abimanyire samanye ebyo ne mawo okhusalila omusecha oyu wayonaka omwana wasi wawulile mbo nono mayi ukhusala wakhulekela khuloba khuba omunyalo ta nono babana bali umwana khatitinya khalikho khanene khakhuchakha kumwesi kwawele bakhola kamayiya olikho wamisya umwana engo oile iwabwe iburara mawe kukhuwe mawo omumasaba niyo nyowa khumwakanile nali omusore yali musakhulu wase wanyala iwe niye naoyu uwebatindu ibamakhono atyokha kewabwe basi kukasili kukasahambangakho omwana nakhachoyile wana nekhakhaba khukhwiyamba ta wawulile mbo nono kukatyukhanga omwana nanekhele khwiyamba wabone okhalekhile asi onyola khapiringikhile khali abwene awo bali ali kheyamba wabone ta awisaka aka khukhwafula akana khwafula abwene awo bali ali kheyamba eyamba sindu wakhalekhile obona khayamba sindu khabukula khana abwene awo niye sibakholela kamayiya kukawe nali omwana owomusani wewe ambangira khwirango lilayi ese babana basi bebasoreli khwirango lilayi owo omukhana owambila khwirango likhasi khulwasi mbo yino sikuka oyino siku sikele siku sikuka omukisasa ati neyuno wabene omukhana womukaba sikele sikhasi sikile eyo kukawe kanamuwambilekho sinanu wawulile mayi nono bindu bitaru bino mawo mumasala omwana we wanamala wamwinyukhakho omusoreli basimana munyala mwaba mwaromana nonaloma ali kukhana kunekhola ndikhe nonaka omwana khulombe khulya oyu yalimo alimo lusya lubi ona omwana oyo ache sheshabawo sikhola khabili niye senga nakhulabilile omuganda ali khulabilile senga akhwimenyelesye nga mawo mwene ta sikhola khataru bunyalo nikhwikhalilikha bunyalo wabone ta bunyalo mayi nga alekha akhubolela bunyalo khuloba khunyala utakhana omwana bubwibo bubi mayi bubwibo nono omwana omusoreli yuno nakhabumanya ta arura nemunju sewamanya bubwibo nga bufwana ta kila obona newama engo wamayo khaba omwana kimyesi kibili neakhaba ninawe nesomesya yaleleyi balya omwana mukhana okhoyo omale chiwiki chinga sinane niyo obe nomusetsa 3 months bonakho niyo omusoreli nasili omwana omusoreli busa okala senga nakhukinginye iwiki chibili chongene niwe nobe engo nonakalile khusina sikile ewe olingo wabone ta nono okobola nawe watitinyile kumukongo kukwekukha kukwikukhamo kwayikukha kwakobole kwatilele kamakhuwa mayi mukhana munamone nga nembola kamakhuwa kano bamasaba mukamanye bakhale bakholachaka bari yaba basenge bababe nibo balekela babana bano nibo basinyisya babana bano bakhana nabo ne bakhana bakelesyawo bamanya wabona ta niyo omutayi wemba omusoreli owacha khubeya bali niye ali khwaselela ali mbilimbili inyanja acha undi emukhana wo omwami ifula ekwe embilimbili inyanja wawulile mbo welamu ali tawe alicha kimono uwebana amone alicha kimono uwebana amone khalekho kumwenyoko kuli omusani bali kisachi Embele kenye iyi wakuramo ne litungu lilayi ekheche ngukhurerere Nderere khu papa. Ii bali niyo pano bibyene bibi nokhola oli mayi orakho kamatungu kamakhale kamene keowasike keokisache nebaba litungu lilyene engana omwana mumasaba amanya ali khuli mulumasaba lumasaba sibala syosi wamala mumanya mbili mbili inyanja chawundye mukhana wo omwami ifula ekwe mbili mbili inyanja wawulile ta nono newimba oryo babana befwe bamanya bali khana yaba nowoyo omukhasi sewamayo wamukwakho busa Ta. oyilanga sikokha binanu bifwana biri nono nakhwikanile ali ese sekhukana ta cholya khakasa netonda omukhana wo omwami ifula ekwe mbili mbili inyanja ali ese sekhwakhile ewe ta sewongeba oche khakasa oche oyo omwene oyo nese ta Ese nalobile. Ari sina tsolyekhe. cholya khakasa netonda omukhana wo omwami ifula ekwe mbili mbili inyanja wawulile ta kamakhuwa ako mayi nono nekhumalila khufundikhile ondebile chilomo omwana mukhana lwasina nekhwilula aba nemawe omumasala amulekangila sikila mwembi muli barende musikuka akhwakhulekela sikuka esyo babandu abo bebisya barye sikhola khabili lwasina nga nondebile omwana omukhana elanga yewabwe warerere ewabwe omukhana yuno sewamanya khulela ta lisala linyowa sikhola khabili bunyalo sikhola khataru manya mawe mumasala bakhakhola baryo babisyanamo chimoni lukana waloma ali oyinayila umusoreri wase wamwonaka wawulile mayi niko kamene ako niyo belachaka ewabwe namayo nesikhola khane babandu befwe bamasaba bamanya omwana yuno nga namakhulela asili khuchitinya kumukongo ta lusalilo lusitebateba wabone embwo wamala lukana khasolele khano khaba khabita lukana khamumamila mala khecha khanyola khamurerera bikhali bilayi tawe nono kamakhuwa kako bona omukhale nga nakhola cha nibyo yarunali ebyo mukhasomya babana befwe ta enyu mwakhola murye oli niyo khubola khuri mayi musila elomakana aryo niwe nawe soloma bakhubula nawe soloma esese nabyamisya khukuka nabyamisya khubandu befwe nabyamisya musikuka mala endi mubungosi senumanga kamakhuwa kano busa tawe nono nanyola omukhana munamone yuno mala ali mubungosi bwe bamakambo batilu mala khwanyolana khuri nobona nekhuwambana khuri wamanya ali papa akhabola kamene mala naye akhecha alekele abana bakhana akhaba nebabewe bechukhulu basi kana balekangile bachowe bulayi mayi oryo wanyala lukali welekha kabakhabumbi alinde wanyala nabi ari khakhukhole khuri iprogramu yakendele eryo iprogramu yino yamukhubamo tsilomo nga tsitaru tsine nenga sisimanyisa siri inganikha yaweleyo ta ari shesingana khukhuloma nga waliwo shesi ebilile khulomo ye omwana omukhana sekatekha ni masala we omwana omukhana sekaluta khutsa iwabwe wasalile eyo tsilomo tsitsindi reba andi khabuba khasi ano ikhamukobose asala busanga eraba engisu ikhamukobose ekhala ano aloselekho iprogramu yakendele eryo era esinalame Dorcas Kimono omwakasi we programu yenywe Lumasaba to the world bona bwelabula khakhulote era nomba ndi wele khakaba khabumbi abayisile akhuwanga.